Nah, Iya lagi flu berat, batuk dan flu udah sebulan nggak sembuh-sembuh. kalau boleh tahu dari apa penyebabnya apa gitu atau mungkin dari sana pulang? Habis liburan Nggak tahu mungkin sih. iklim. Jadi ini dari waktu sebelum nikah sebenarnya udah sakit. Pas nikah mungkin kecapean banget kan, dari nikah langsung berangkat honeymoon. Terus dari situ langsung ke Bali. Ini kayak bener-bener capek banget. Jadi belum sembuh sampai sekarang. Sempat ke dokter, tangannya apa ada? Iya macam-macam. Heeh. Sih karena sekarang tinggal lagi bulan puasa kan, jadi tetap fit, lagi puasa, vitamin sih yang tapi sama lagi minum obat juga sih. Terus ngomongan gimana? Udah ada kabar positif atau gimana? Doanya aja. Tapi nggak nunda kan? Enggak.